Ndakulanda guys, ndifuna ndikuoneseni mene mungagwirisire ntchito data bundle yochepa mu phone yanu. Pali ma application ena amangodya data mu phone mwanu, kodi mungagwirise ntchito bwanji data bundle yochepa mwezi wose. So let's go. Ngati mukugwirisa ntchito Android, pitani ku settings, kena kupitani pa connection, kena kupitani apa pamene palembedwa kuti data usage, kena kupitani pa arrow network for apps. Pamenepa ndi kuti mutha kuzimisa app ina iliyonse monga mwachisanzo Chrome. Mutha kupanga zoti Chrome azigwisa ntchito wifi yekha. Ndiye kuti pamene mwasainu data yanu, ndiye kuti samagwisa ntchito data ya mfoni, app imene izigwisa ntchito wifi yekha. Ndiye kuti mupanga wifi, ndiye kuti izigwisa ntchito wifi yekha simagwisa ntchito so data. Kandi WhatsApp, any message imene mukufuna inu, ndese kuti mina ma message ambiri amabwera ngati ku WhatsApp, ndiye kuti mubwera pamenepa, ndiye tumupanga kuti zigwisa ntchito only wifi. Ndiye kuti iyo ma notification kapena mauthenga apa WhatsApp azibwera pokhapokha ngati mukugwirisa ntchito wifi. Kotero ndi kuti ngati mufuna mu save data, ma application ena mutha kuazimisa, kandi TikTok mene mukufunira, mene ma application amene ali mu phone mwanu, ndiye kuti mutha kuazimisa kuti ma application amene azigwirisa ntchito wifi yekha pamene muli pa wifi. Njira ina ndiyo kuti mutha kuchita check uku ngati mobile data usage, ndiye kuti mene phone yanu ikugwirira ntchito data, ndiye kuti mutha kuona pamenepo komanso muona pa 31 July kufika pa 31 August data imene yakhala ikugwirira ntchito ngati Facebook, komanso mutha kuona ndi ma application ena. Zimene zimakupangitsani kuti muziwe kuti phone yanu ikuononga bwanji data yochuluka bwanji ngati pa mwezi, komanso ma application akudya bwanji data. Njira ina, pitani ku Google Play Store, segulani, pitani pa kona apo pali profile po, pamene mutapangani click, mukatero mpita ku settings. Settings imikuonesa pamusi apa pamenepa, pangani okay pamenepo, kena kupitani apo katunda pamene malemba kuti network, pitani pamenepo ikubweresani mauji na tatu amene segulani apo pamene alemba kuti apps download, pamenepo pangani pa ask me every time, mupanga okay pamenepo kuti zikufunsa nthawi zonse isanapange update paoka. Mukatero mpitaso pena apo don't auto update apps, mupita amene kuti samazipange updating paoka, kuti samatenge data yochuluka pamene paoka. Mukatero mbwereraso mupanga back, mupangaso apo pene palemba kuti don't auto play video, ma video asamangoziplay oka paoka pamene poposo, ndiye kuti ma video asana play muzichita kuapanga click kuti mwa play zimwe zipangisa ku save data. Ndiye mupangaso okay pamenepo. Zimenezo ni njira zimene mungathe kusavera data yanu kuti isamangopita paoka. Usayiwala kupanga like, comment, komanso share.